Biznesten xabarı barlarǵa jaqsı xabar. 12ge 12 qılıp, eki etaj qılıp salasız ba, úsh etaj qılıp salasız ba? Usınday jer orın tayar. Tiykarǵı ólshemi 27,5ǵa 20 eken, yaǵnıy 5,5 sotik jer plan satıladı. Qoskól 3, Ekometannıń túbi, mınanı hámme biledi. Magazin Qoskól 3, Yujnıy avtovokzalǵa jaqın, Qubla avtovokzalǵa. Minekey, usınday jaqsı etip úyilgen, trambovka qılınǵan, qurılısqa tappa-tayar, jasaw hám de biznes qılıw ushın da jaqsı orın dep aytıladı. Qalaǵa, Gúbelek kópirge onsha uzaq emes, jayaw jetip alsa bolatuǵın jerler. Bahası 80 million, sál-sál payǵazı bar degen jerine kelip turıptı. 90 kodı menen 714 96 02 nomerine baylanısıw arqalı usı jerde sulıw, gózzal bir jaqsı imarat tiklew jumısların baslaw ushın sóylesiwlerdi baslaysız. Áwmetińizdi bersin. Jasaw hám de biznes ushın qolaylı orınnan Makler Nukus kanalı arnawlı video isledi. Keyingi postlarda kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.